Departamentu Siénsias Mariña UNTL sei hala'o peskiza kle'an kona-ba biodiversidade iha tasi laran, nune'e bele salva korál sira iha futuru. Vise-Reitór ba Asuntu Pós-Graduasaun ho Peskiza, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Afonso de Almeida, liuhusi eventu Senior Official Meeting ba dala 19 ne'ebé realiza iha salaun Soirong Timor Plaza, Dili, kuarta-feira iha loron 4 fulan Dezembru tinan 2024. Afonso dehan, liuhusi Coral Triangle Initiative bele tuur hamutuk hodi ko'alia kona-ba biodiversidade iha tasi laran. Portantu, UNTL prontu servisu hamutuk ho parte relevante sira hodi haree ba ambiente korál iha tasi laran, no espera liuhusi asina MoU ida-ne'e bele realiza promesa sira to'o rohan. No ba futuru, UNTL liuhusi Departamentu Siénsias Mariñas sei halo peskiza kle'an ida kona-ba biodiversidade iha tasi Timor, atu bele salva biodiversidade iha tasi. Asinatura memorandum of understanding ne'e reprezenta oportunidade úniku hodi reforsa papél universidade nian hanesan sentru de investigasaun eselente, hodi halo formasaun ba ita-nia profesór sira, formasaun ba ita-nia dosente sira, promove dezenvolvimentu profesionál. Liuhusi kolaborasaun ne'ebé agora ita asina ne'e, ita bele fortalese kapasitasaun estudante sira, peskizadór sira, hodi promove solusaun sira ne'ebé inovadoras para dezafius ambientais no sosiais ne'ebé ita enfrenta. Ne'e espesifikamente ba ita. Ne'ebé ba Timor-Leste, bele, akordu ne'e bele kontribui diretamente ba esforsus nasionais ba konservasaun no jestaun rekursus mariñas esensiál, la'ós de'it ba biodiversidade, maibé mós ba bem-estar komunidade, mós ilhas ne'ebé depende ba ekosistema. Ida-ne'e maka importánsia akordu. Obrigadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.